vlog, it's Diana Banana ja tänane video üritab siis olla mu Halloweeni vlog. Täna on 30. oktoober, kolmapäev ja Halloween on tegelikult homme 31. aga mina tähistan Halloweeni 1. novembril lihtsalt sellepärast, et see on reede. Keegi ei saa väga keset nädalat tähistada. Ja kui ma räägin Halloweenist, siis tegelikult ma pean silmas hoopis reedest päeva. Ja põhimõtteliselt täna me valmistumegi ette Halloweeniks. Mida ma juba teinud olen, on see, et ma värvisin jälle juukseid. Ilmselgelt ma ei värvinud enda juukseid konkreetselt Halloweeni pärast, aga lihtsalt sellest korrast, kui ma tumedaks läksin, on umbes 6 aega möödas ja mu juuksed on täiega kuluma hakanud ja need kuluvad täiega ebaühtlaselt. Ma isegi filmin seda, et viimase ajal ma muud ei teegi, kui lihtsalt värvin kaamera ees enda juukseid. See värv pole tumedam ega midagi, arvatavasti te kaamerast midagi aru ei saa, aga ma tegin seda lihtsalt selleks, et enda juukseid ühtlustada. Mida ma nüüd tegema pean ja mis pole tegelikult konkreetselt Halloweeniga seotud, aga ma pean minema ortodondi juurde ja mul on teile pärast story time sellest, kuidas mu hambad viltu läksid 1 nädalaga ja ma olen täiesti endast väljas kaus olla. Ma pärast seletan täpsemalt, mis juhtus. Ma käin seal ruttu ära või noh, ma ei tea, kas seal läheb ruttu või seal läheb kaua ja siis ma räägin lähemalt, mis täpselt juhtus. Ma tulin just ortodondi juurest ja juba 4. nädalat järjest ta isegi ei teinud midagi. Ma pärast seletan lähemalt. Praegu ma pean nüüd minema enda pakile järgi. Seekord ma actually tellisin midagi ja ma ütlen kohe ära, see on Ariana Grande lõhn ja ma tellisin veel paar asja lihtsalt sellepärast, et sealt, kus ma tellisin, olid suured soodukad ja ma niikuinii tahtsin neid asju, nii et see oli lihtsalt majanduslikult mõistlik, kui ma need soodukate ajal ära tellisin. Ma tulin pakki välja võtma ja mulle praegu lampi näitab, et ma olen 2 pakki, kui ma tellisin ühes, et ma ei saa aru, mis täpselt toimub. Mis asi on siis? See on Hiinast ju! Võta sina siit tule välja. Lama. Tubli söö! Kell on nüüd 4 saanud ja ma jõudsin just koju, ma käisin korra peeliga õues. Tal oli jälle kõht lahti. Amazing. Ja me käisime mu paki järel ja tuli välja, et mulle tuli hoopis 2 pakki. Ma ei pannud tähele, et mul tuli nagu samalt firmalt 2 sõnumit põhimõtteliselt samal ajal ja mõtlesin, ma lähen neid ühe järgi, aga tegelikkuses tuli mulle 2 pakki. Ma avan selle esimesena ja arvatavasti on see üks mu AliExpressi tellimusi. Ma vahepeal tegin seal päris mitu tellimust. Mul oli vaja igast küünepuure ja trenni asju, nagu igast asju ja siis ma lihtsalt tellisin kõik AliExpressist. Ma olin nii confused, ma ütlesin, miks mul 2 erinevat pakki on põhimõtteliselt. Ma tellisin endale 2 paari jõulutulesid, neid vist nimetatakse kardinateks, nad tulevad nagu laest täiesti põrandale maha, sellised pikad. Ma tegelikult tellisin 2 samasugust, aga siis mul tuli meelde, et üks oli ju lühem ja teine oli pikem ja ma tahangi ühe panna siia elutoa kardina peale, et nagu akna peale oleks ilus ja teise ma tahan panna magamistuppa tumeda seina peale selleks, et kui ma filmin, siis et see oleks natukene valgustatum, natukene ilusam. Kui ma ehin kõik ära, siis ma tahan need üles panna ja võib-olla ma jätan need magamistoa omad isegi kauemaks, lihtsalt selleks, et mu filmimise taust natukene ilusam oleks, sest praegu see on lihtsalt liiga tume. Mulle väga ei meeldi seal filmida selle pärast. Ja teine pakk, see on see, mida ma ootasin, see on see, mida ma teadsin, et tuleb. Esiteks ma tellisin siis Urban Decay setting spray, sest et ilma selleta mul isegi pole mõtet meiki teha, nagu meik lihtsalt ei püsi nii hästi, kui ma seda ei kasuta. See on arvatavasti üks kõige tähtsamaid tooteid mu meigikotis ja seal oli hullult hea soodukas, muidu selline väike pudel maksab mingi 30 € umbes ja ma sain selle vist, see oli mingi 36% alla midagi sellist. Siis ma ostsin endale silmakreemi, ma pole seda varem kasutanud, see on mingi selline, ma reaalselt ei oska selle kohta midagi öelda. Tahtsin lihtsalt midagi, mis oleks niisutav ja võib-olla aitaks natuke tumedate silmaalustega, sest ega ma siin väga ei maga. Ja see oligi täpselt nende asjade jaoks ja see oli ka mingi hullu soodukaga ja ma mõtlesin, ma lihtsalt ostan, proovin ära. Ja viimane asi on Ariana Grande lõhn. Ma siis tellisin endale natuke aega tagasi veel, päike tulin välja, veel 2 Ariana Grande lõhna. Üks neist, Thank You Next, ei meeldi mulle absoluutselt. Videos või nagu sellel esimesel päeval, kui ma seda proovisin, siis ta ei olnud veel nii vastumeelne minu jaoks, aga nüüd ma ei suuda teda põhimõtteliselt üldse kasutada. Appi see valgus. Teine lõhn, mille nimi oli Ari, mis mulle natuke rohkem meeldis. See siiani suht meeldib mulle, aga ta ei ole siiski piisavalt tugev minu maitsena. Mõtlesin, ma peaks ka selle Cloudy lõhna ära proovima, millega ta tuli vist välja eelmine aasta või midagi ja see valiti minu meelest
eelmisel aastal kõige paremaks lõhnaks nagu kõikide lõhnade seast oli see valitud kõige paremaks ja ma olin nagu täiega intrigeeritud ja tahtsin seda proovida. See näeb siis välja selline, mis on hästi sarnane kontseptsioon Thank You Next lõhnale, mis tuli samamoodi alusega, see käib siit seest lahti. See on praegu jääkülm, sest väljas on nii külm, nagu meil on Tartus lumi maas. Oh my god, jõulud on käes. See on nii külm, et ma kardan, äkki see lõhnab kuidagi teistmoodi. Okei, see on automaatselt kohe mu kõige lemmiku Mariana Grande lõhn. See on lihtsalt nii palju parem kui need teised. Ma ei saa veel täpselt aru, kuidas see lõhnab, aga ta on ka hästi selline suhkrune, natukene nagu vahukommid, vahukoor, sellised asjad, aga siin on lisaks midagi värsket. Polegi täna lõhna pannud, siis ma teadsin. Ja ma lähen, panin kõik juustesse, võtsin kaelale panna. Nii, nüüd on valgus natuke normaalsem, ma loodan, aga ma pidin teile siis rääkima sellest, kuidas mu hambad ühe nädalaga viltu läksid ja miks ma võib-olla pean breketid tagasi panema, mida ma ei tee, aga võib-olla ma peaksin. Põhimõtteliselt ma sain breketid, kui ma olin umbes 17-18 ja tavaliselt pannakse breketid palju varem, aga miks mina nüüd endale nii hilja sain, oli see, et mu agentuur varem lihtsalt ei lubanud. Nad ütlesid mulle, et kui ma tahan modellina töötada, nad lihtsalt keelavad selle mul ära, sest muidu ma ei tööta ja neil oli õigus, sest ega väga brändid ei taha sinuga töötada, kui sul on breketid. Välismaa agentuurid lihtsalt ei võta sind enda alla, kui sul on breketid, sest et sa lihtsalt nagu pole hetkel modellimaterjal. Ja sellepärast ma lükkasin oma breketi teemat järjest edasi, sest ma tahtsin ikkagi modellindusega tegeleda. See oli üks mu põhihobidest, see oli mu töö iga suvi selle asemel, et puhata. Ma töötasin välismaal, ma olin mitu kuud välismaal ja lihtsalt tegelesin modellindusega ja ka kooli ajal ma töötasin nii palju kui võimalik, ilma et ma oleks pidanud liiga palju puuduma, kuigi ma puudusin päris palju. Ja kui ma saingi mingi 17-18, ma olin gümnaasiumis ja gümnaasiumist ma lihtsalt enam ei saanud nii palju puududa, sellepärast ma tegelesin ka modellindusega vähem ja ma leidsin, et see oli õige aeg panna endale breketid. Mu hambad polnud tegelikult väga hullud. Mul oli ainult üleval üks hammas, mis oli hästi natukene viltu, et eriti ühe poole pealt sa nägid, et oli nagu teistest natukene eespool võib-olla. Ja alumised hambad oli mul natuke rohkem viltu, aga need on nagu all ja keegi niikuinii väga ei näe. Aga ikkagi ma ajasin taga perfektsust ja ma väga-väga tahtsin saada täiuslikke hambaid. Mul olid siis breketid alla aasta, aga siiski ma olin 18, kui mul olid breketid, nagu 18-aastased breketitega olla. On suht nõme, sest mitte kellelgi tavaliselt enam selles vanuses pole breketeid, aga see oli midagi, mida ma väga tahtsin. Üks mu kõige sagedasemaid õudusunenägusid on see, et ma ärkan ülesse, vaatan peeglisse ja mu hambad on viltu läinud. Nagu kui ma ütlen, et hambad on minu jaoks olulised, siis see on understatement, see on vähe öeldud. Ja mis minuga siis juhtus? Põhimõtteliselt, kui sul võetakse breketid ära, siis sul on kaks valikut, kas sa kannad kapesid või sulle pannakse traat. Kapet ma kannan üleval iga öö, päeval ma seda kandma ei pea, aga all on mul traat pandud. Ja selle traadiga on see, et ta kipub lahti tulema. Minul tuleb ta lahti siis, kui ma kasutan hambaniiti, mitte et nagu iga kord, kui ma hambaniiti kasutan, see tuleb lahti, aga iga kord, kui ta on lahti tulnud, on see juhtunud sellel ajal, kui ma kasutan hambaniiti. Mul on paar korda seda nagu täiesti ümber vahetatud ja mõnikord nad lihtsalt kinnitavad, lahti tulevad hambad uuesti kinni ja kõik on korras olnud. Kuni nüüd siis umbes eelmise kuuni. Mis juhtus oli see, et ma jälle pesin hambaid, ma tegin jälle hambaniidiga ja ma tundsin, et mul tuli jälle see traat lahti. Nii et hommikul ma kohe helistasin ortodondi juurde ja minu ortodondiga on see, et ta on kohal ainult kord nädalas ehk ma pidin ootama mitu päeva, et tema juurde saada. Kui ma lõpuks kohe läksin, kuigi mul oli paar hammast juba mitu päeva lahti olnud, mu hambad olid ikka täiesti sirged, mitte midagi polnud visuaalselt muutunud ja ta ütles, et selle asemel, et täiesti traat ära vahetada, ta lihtsalt kinnitab selle lahti tulnud hamba uuesti kinni ja tegelikult mul oli vist lausa mitu hammast tulnud lahti. Ja kui see traat sul ära tuleb, nagu mingi hammas tuleb lahti, siis sul tekib selline imelik pingetunne, sellepärast et ma ei tea, miks täpselt, aga sul on selline imelik vastik pingetunne ja kui sa lähed ortodondi juurde, et asja ära parandab, siis see pingetunne peaks ära minema. Aga minult see ära ei läinud. Ja ma mõtlesin, et äkki oli asi selles, et mul oli nii palju aega juba möödas sellest, kui see traat lahti tuli, et äkki ta lihtsalt tõmbab hambaid tagasi ja sellepärast on mul ikka veel see pingetunne, ma polnud kindel ja ma natukene muretsin selle pärast, aga ma ei tahtnud olla see annoying patsient, kes teeb mitte millestki mingit suurt draamat, nii et ma lihtsalt mõtlesin, ma nagu ootan natuke, et arvatavasti see läheb paika ära ja nagu mul on varem ka traat lahti tulnud, aga see ei juhtu nii tihti, et ma mäletaks, mis tunne see täpselt on, saate aru, nii et ma nagu ei arvanud, et midagi on nagu väga valesti. Ja siis läkski umbes nädal aega mööda ja üks õhtu ma pesin hambaid, tegin hambaniidiga ja siis ma panin tähele, et mul on üks hammas täiesti reast väljas, lihtsalt üks hammas.
ja mul oli reaalselt selline tunne, et kas ma näen und, kas see on mu õudusunenägu, sest kui ma ütlen, et ma näen seda unenägu väga tihti, siis nagu ma ei tea, kui tihti, aga nagu see on üks mu kõige tihedamini esinevatest õudusunenägudest, et mul on hambad viltu. Ma sain täiega šoki, ma näitasin Oliverile, ta ütles, et jah, see on tõesti väga reast väljas. Ma tegin pilte iga nurga alt ja ma pidin lihtsalt järgmise hommikuni ootama, sellepärast et öösiti on hambakliinik kinni. Hommikul reaalselt kõige esimese asjana ma helistasin sinna kliinikusse ja õnneks oligi täpselt nädal aega vahet olnud, et ma sain nagu samale päeval aja, mitte ma ei pidanud jälle nädal aega ootama. Kui ma koha läksin, siis mu ortodont ütles mulle, et arvatavasti see juhtus sellest, et see traat oli kuidagi keerdu läinud ja sinna olid mingid pinged sisse tekkinud. Nii et ta peab selle traadi kohe ära eemaldama ja seda tehes me anname mu hammastele natukene aega rahu ja nad peaksid ise nagu tagasi minema. Sellest on nüüd 4 nädalat möödas ja kui sa arvad, et mu hambad on tagasi läinud, siis sa eksid. See on kindlasti paremaks läinud, aga see on sellepärast, et ma ise pean näpuga enda hammast lükkama. Mu kõik sõrmed on valusad ja nad on reaalselt mõlki lükatud. Okei, praegu pole neid näha, sellepärast et ma pole mingi tundi aega siin vist lükanud, aga põhimõtteliselt ma olen nagu inimpreket oma sõrmedega ja ma lihtsalt lükkan ennast kogu aeg ja me nagu loodame, et ma lõpuks lükkan selle paika, enne kui kõik teised hambad hakkavad ka liikuma, sest et mul ei ole ju seda traati ikka veel taga. Ma lihtsalt ei saa aru, kuidas selline asi saab juhtuda 1 nädalaga. Lihtsalt 1 nädal on mul see traat kuidagi valesti suus ja siis ta lihtsalt lükkab mul 1 hamba mingi täiega ette ja kõik see terve aasta, kui ma täisealisena neid prekete kandsin, on lihtsalt nagu põhimõtteliselt ära nullitud. Ja asi on veel selles, et mulle iga nädal öeldakse, et sa pead järgmine nädal tagasi tulema, siis peame kindlasti kinni panema, muidu sul lähevad kõik teised ka paigast ära. Ja siis ma lähen järgmine nädal tagasi ja mul isegi pole konkreetset aega. Ma lihtsalt iga kolmapäev pean keset päeva sinna kohale minema, ootama, kuni tal tekib vaba hetk ja siis mind võetakse vahele ja siis ta vaatab mulle suhu ja ütleb, ootame veel 1 nädala. Ja ma see iga nädalane ortodondi juures asjatult käimine on lihtsalt ebamugav, on ju, aga palju suurem probleem on see, et võib-olla mul ei lähegi see hammas tagasi ja lihtsalt 1 nädalaga on terve aasta, kui ma neid preketeid kandsin, nullitud. See on nagu õppetund teile, et nagu ärge kartke olla see annoying patsient, kui sa tunned, et sul on suus mingi imelik pinge, siis lihtsalt mine arsti juurde, nagu arvatavasti pole midagi hullu, aga võib-olla on, sest sa ei taha, et nagu kõik su preketi kandmise aastad ära nullitakse lihtsalt 1 nädalaga. Ma ei saa aru, kuidas see sai nii ruttu minna. Aga ma töötan väga kõvasti selle kallal, et olla inimpreket iseendale ja seda hammast iga päev tagasi lükata. Ma siin tunnen, et see video on juba vähemalt 10 minutit pikk ja me pole ikka veel ühtegi Halloweeni asja teinud. Nii et DIY projekt hakkab nüüd pihta. Nagu te teate, lähen ma siis reedel Halloweeni peale ja seal on kohustuslik olla kostüümis. Ja ma käisin kõik Tartu poed läbi. Ja meil oli vanasti 1 Halloweeni pood ja nüüd meil pole enam seda ka. Nii et ma olen suhteliselt hädas oma Halloweeni kostüümiga. Kui aus olla, siis ega ma väga rohkem selliseid Halloweeni aksessuaari asju ei näinudki kui lihtsalt saatana kõrvad. Mingi laste versioon oli ka, aga ja isegi selle kostüümiga tekkis probleeme, sest kõik need normaalsed peavõrud olid koledad. Need saatana kõrvad olid põhimõtteliselt nagu jänesekõrvad, need olid nii pikad. Ma ei saa aru, kes see tahab selliseid. Ja kõige normaalsemad, mis ma leidsin, on need. Aga asi on selles, et need on mingid klambritega asjad ja need tunduvad valusad ja rõvedad ja ma tean, et mu juuksed lähevad peol olles, kui ma kuskile kluppi lähen sassi. Nii et lihtsalt klambritega neid kinni hoida, et nad oleks sümmetrilised, on suht mõttetu. Nii ma mõtlesin, ma teen endale ise sellise sarvedega peavõru ja selleks ma ostsingi need ja neilt ma kavatsen eemaldada klambriosad ja siis ma ostsin endale musta peavõru. Ma kleebin need siia peale, et saada endale täiuslik peavõru. Kõrvad on minu meelest ostetud Kodu Extrast ja see on saadud Expressionsist. Ma võtan selle Expressionsi sildi ära. See, no offense, aga kole roos on siia kleebitud ja võimalik, et ta rikub terve mu peavõru ära. Siin on veidi sellist liimijääki. Ma arvan, kui ma selle pähe panen, seda pole niikuinii näha. Ma üritan need klambrid siit lihtsalt ära murda. Nad tunduvad nii ebakvaliteetsed, et ma ei imesta, kui see õnnestub mul praegu. Ma arvan, et kui ma panen nüüd liiga lahku, see läheb liiga jäneseks. Äkki ta peaks, kõik on see liiga jänes. Nüüd ma guugeldan. Mul on vaja pilte sellest, milline üks normaalne kostüüm välja näeb, mida Eestis ei müüda. Ma leidsin selle pildi, mis mulle meeldib ja ma üritan need panna umbes samale kohale nagu temal. Ma üritan praegu harilikuga siia mingit märgist teha, aga ma ei tea, kas ta jääb. Nope, okei, see ei tööta. Ma proovin pastakaga.
see pastakas on ühe subscriberi poolt toodud by the way ja see on mu kõige lemmikum pastakas maailmas, aitäh sulle. See töötas ja ma panen need kinni selle liimiga. Ma reaalselt ei tea, milleks on, aga ma käisin Oliveri tööriistakastis ja siis ma leidsin selle, see on ainus liim, mis meil on. Ja ma loodan, see töötab. Siis ma sügavalt kahtlen, kas ta jääb siia külge. Ma olen teda mingit survet või mingi pikka aega lihtsalt. Ta nagu põhimõtteliselt püsib, aga mitte päris. Nii, ma sain nüüd superataki. Mul soovitati kummikindad kätte panna, et ma ennast ka sinna külge liimiks ja siin on mu katse number 2. Ma läks pükste peale. Ta püsib, aga mitte eriti kõvasti. Teate, ma näen teiega reedel, kui on Halloweeni päev ja selleks ajaks ma üritan selle kuidagi korda saada. Hei, mul on hääl ära, mul on kurk nii valus, ma ei tea, mis toimub. Aga täna on siis 1. november reede ja täna on see päev, kui ma tähistan Halloweeni. Ma ärkasin just ülesse ja ma pean nüüd ruttu minema pesema. Siis ma käin söömas ja ma pean minema poodidesse endale riideid vaatama. Täpsemalt on mul vaja mingit musta pitsilist bluusi asja. Arvatavasti ma lähen lihtsalt H&M-i ja loodan, et neil on pesu valikus mingi selline must pitsiline podi asi, sest et kui sa ei kanna Halloweenil pesu, siis kas sa oled üldse? Ma näen näost välja täiesti mudane, sest et ma fake päevitasin eile ja ma ausalt ei mäleta, kuna oli viimane kord peale nüüd eilset, kui ma olen fake päevitan, nagu ma isegi ei mäleta, milline ma näen pruunina ja mitte surnuna välja, sest tavaliselt ma olen nii valge, et see pole isegi enam okei. Mu hääl on täna ära, ma ei tea, mis juhtus eile, ma olen voodis, sest ma olen selline tunne, ma ei saa siit välja, sest mu jalad on nii valusad, ma eile tegin sellise korraliku trenni, et Halloweeniks vormis olla, mitte et see nii töötaks, et sa lähed lihtsalt õhtul ennem trenni ja sa oled järsku heas vormis, aga ma tegin seda ikka. Nii et ma ärkan üles, käin poes ja lihtsalt, ma ei tea, panen sellele videole thumbs up ja äkki ma siis leian endale mingi Halloweeni kostüümi asja selga, sest et kui ma ei leia, ma reaalselt ei tea, mis ma panen. Kell on kohe 6 saamas ja ma olen reaalselt tund aega graafikuga maas ja ma annan teile ühe võimaluse arvamiseks, mille pärast see nii on. Kas see oli mu juuksed? Kas see oli mu kostüüm? Ilmselgelt see. Me saime selle arvatavasti lõpuks korda, sest me kasutasime nüüd liimipüstolit. Me oleme sellega kokku proovinud 3 liimi. 3. on siis see liimipüstol. Esimene, ma isegi ei tea, mis see oli. Mingi imelik liim. Teine oli superattack. Ja superattack, ma arvasin, et töötab kõigega, aga ilmselgelt mitte sellega. Sest see pind siin on täiesti ebatasane. See on alt nii rõve, aga see läheb mulle pähe, nii et keegi ei näe seal. Kindlasti parem kui see, et ma oleks lihtsalt klambritega pähe pannud, sest need klambrid oleks mu tumedatest juustest nii hästi välja paistnud. Aga anyway, mul on juuksed tehtud, nad on lokkis, ma peaks vist veel kuidagi sättima ja meik on mul niimoodi tehtud, et mul on lihtsalt põhi, aga nüüd ma peaks jätkama silmameigiga ja mõtlesin, et äkki see oleks huvitav osa, mida vaadata, nii et hakkame mulle silmameiki tegema. Ja kui te arvate, et mul on mingi kindel plaan, mida ma teen, siis ei, ma reaalselt ei tea, ma lihtsalt hakkan pihta. Ma arvan, ma kasutan seda Anastasia Soft Glam palettist, et see on lihtsalt kõige uuem palett, mis mul on. Kõik ülejäänud on enam-vähem halvaks sain ja ma väga ei saa neid kasutada. Ja me kasutame täna seda. Ma arvan, ma võtan selle Orange Soda ja teen sellega lihtsalt põhjavärvi. By the way, ma just pesin oma pintsid ära ja ma olen nii uhke endale, et ma lõpuks selle ette võtsin. Ja miks ma lõpuks selle pintsite pesemise kätte võtsin, oli see, et mu nahast oli juba näha, et ma vist puutun seda millegi väga mustaga. Need ei olnud punnid, aga lihtsalt selline ebatasasus tekkis. Ja nii, kui ma oma pintsid ära pesin, läks kõik korda. Ja asi on ka selles, et tegelikult ma olen viimasel ajal nii vähe meikinud, nii et ainult paarist korrast nädalas hakkas mu nahka juba väga halvasti mõjutama. Ma arvan, võtan selle värvi, mulle hullult meeldib see. Ma pole seda vist mitte kunagi kasutanud. Ja nüüd ma lähen väiksema pintsiga siia. Ja siis ma panen seda sama siia crease'i. Kuna ma ei teadnud, mida ma teha tahan, siis ma tegin asju natuke vales järjekorras. Ja ausalt öeldes ma ehmusin päris ära, nagu see on Halloween ja see võid olla natuke spooky, aga väga kolega ei tasu olla. Aga nüüd see hakkab isegi täitsa ilmet mõtma ja ma saan aru, mida ma tahan. Ma ei tea, kas te näete, aga ma panin siia silma sisenurka ja silma välisnurka lau peale hästi palju tumedat ja keskmise osa jätsin ma vabaks. Ja sinna ma tahan panna midagi hästi heledat. Nii et alustuseks ma võtan siit enda ühe Sleeki highlighteri paletti ja ma võtan sellist hästi heledat valget, see on nagu kreem highlighter ja ma panen seda siia keskele. Ja kuna see on kreem, siis selle peab mingi puuderasjaga katma ja ma kasutan enda Fenty Beauty
Fenty Beauty highlighterit. Järgmisena peaks vist veits linerit panema, siis ma saan täpselt aru, kuhu see silmalukk edasi läheb, mida mul on täpsemalt vaja. Ma kasutan suht suvakat linerit, mis mul on. Mul pole enam enda lemmik linerit, sest see sai otsa ja ma kasutan viimasel ajal linerit nii harva ja ma pole jõudnud veel uut osta. Nii et soovige mulle parimat, sellega on suht raske normaalset joont teha. Mul on tõsiselt tunne, et kaamera ees lineri tegemine toob väga halba õnne, nii ma lihtsalt panin selle kinni. Nüüd on mu silmameik vist enam-vähem valmis. Võib-olla paneks siia alla ka seda hästi heledat. Mul tuli praegu nii palju parem mõte. Ma ei saa seda väga tõsta, aga mul on siin väiksed kristallid ja ma just mõtlesin, kuhu neid panna, siis ma otsustasin, ma ei oska kuskile panna, aga ma võiks nad kleepida siia alla. Seda pole isegi näha, see ei säde piisavalt. Ma ei tea, kas see on kõige parem valik, aga ma jätan selle lihtsalt hetkel nii. Ma peaksin tegema huuled, ma kasutan ta kõige tavalisemat. See on Mackie Honey, kui kedagi huvitab. See on see, mida ma tavaliselt kannan, nagu põhimõtteliselt iga kord, kui ma meiki kannan. Ma mõtlesin küll punaste huulte peale, aga olgem ausad, ma kavatsen täna õhtul veel palju süüa. Nii et see võib-olla pole parim mõte. Ma arvan, et see meik käib praeguseks kah. Ma enne veel vaatan üle, kui ma kodust välja lähen, aga nüüd... Ma leidsin siis riietuseks sellise pluusi, mis läheks mu sarvedega kokku. Okei, tegelikult see on H&M-i pesu, aga täna on Halloween ja ma olen tüdruk. Nii kui sa arvasid, et ma täna ei kanna pesu, siis sa täiega eksisid. See läheb mu sarvedega lihtsalt nii hästi kokku, nii et ärge isegi öelda midagi. See on täiuslik kostüüm. Ja mulle lähevad jalga lihtsalt mustad püksid, sest ma siiski ei taha haigeks jääda. Ma tahaks siia panna veel seda kaelakeed. Ja nüüd ma olen vist Halloweeniks valmis, mul on vaja teha veel 100 pilti, paar TikToki ja siis ma pean minema kohe ruttu peole edasi. Nii et ma lõpetan selle video siin ära. Ma loodan, sulle meeldis selle aasta Halloweeni video, kui sulle meeldis kindlasti anna sellele thumbs up ja ütle mulle all kommentaarides, kes sina sellel aastal Halloweeniks olid või kui sa ei olnud mitte keegi, siis kes sa tahaksid olla Halloweeniks. Kui seda mind vaadata kuskil sotsiaalmeedias, kõik mu linkid on all video descriptionis. Thanks vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos.